o Sir Gyfyrddin yn sicr yn mynd o nerth I nerth ac yn agor safle newydd sbon fan hyn. Ac mae'n cael ei agor yn swyddogol gyny ar hyn o. Felly, Dafwyn, le wyt ti? Odyn wir I ni gyd yn mwynhau fan hyn ar faes y sioe Nantucky. Canoedd o bobl wedi dod I gefnogi Lynn Tegwen a'r tri A na Senior Bywyd. Byddwch chi'n cael gwybod pwy yw nhw yn y man. Pawb yn joio Clive Cwmiles hefyd yn performo. Noswedd yn ôl I gael yr hanes I gyd, ond cyn hynny, be sy'n cael yn dyrnos Wener? Welai chi wedi'r egoil. Ie, yeah, noswedd dda I chi o safle Nantucky fan hyn yng Nghaerfyrddin. Fel o'ch chi'n sôn, sy'n gartre bellach I gannoedd o garafans. Dwi'n joio carafano, mae rhai fi weid, ond gwylie dramor, mwynhau'r hael a'r gres fes I ddiweddar yn Portugal. Felly tro gwn i'n torheilo, hales I Alan Williams lawr i'r hen safle I wybod pwy yw pwy a beth yw beth. Ie, yeah, Alan Williams wedi cael gwres I drad fan'na. Lot o waith caled, ond llafur cariad yn sicr sy'n rhan o lwyddiant y cwmni yma. Gwyn Elfyn, yr actor a'r gweinidog erbyn hyn sy'n wedi cael y fraint, neu sy'n cael y fraint o agor yn noson yn Swyddgalon. A Lynn, wel, ych chi siôn falch I weld hyn o wedi cyrraedd. O, mae'n neis cael y drosto nawr. Mae wedi bod yn amser hir. Ie, ys bryd dechreuwch I feddwl am y syni. A mae yna gwmni braf yn un yn mwynhau'r noson fan hyn yng Nghaerfyrddin. Di'r brwyfau'r Caerfyrddin, Jeff Thomas, siwr I chi. Iawn, diolch. A pa mor bwysig yw I cael y safle yma fan hyn yng Nghaerfyrddin? Wel, meddylwch bod par ifanc o Pencader wedi datblygu o werthu dau garafan neu dri a'r dal balmant yn Pencader yn datblygu i'r adeilad crand yma. O gyflogi neb I gyflogi 40 o bobl na esiampl perffaith o deulu annibynnol lleol yn hybu economi Caerfyrddin. O, yn sicr, a mae'n braf I weld y cwmni Cymraeg yma yn dyfen mynd o'n erth I nerth. Felly, Gwyn, os newch chi gymryd, pob lwc I chi, nôl atoch chi yn y stiwdio. Diolch yn fawr I ti. Hen lun. Ie, yeah, gethon ni alwad y bore yma, do, I ddod â'n hen luniau ni mewn, a ddim dewis, dyn ni felly Mari, coti yn fan hyn nawr. Waith di a dyrfa di droion y raglen, a ti yma hyn ar y sôn. Yn hen o fyd o Mr Pil Droid Cymru I Miss Cymru. Roedd y gyst... Ac fel ti'n deud o iawn, chydig o fynyddodd. Wdi erbyn hyn y cae chwarae wrth gwrs, ac wedi cael cadarnhad bod ti yn parhau I fod yn isreolwr gyda tîm Pil Droid Cymru. Mae hynny'n dipyn o'n rhydedd achos mae'r hyfforddau yn Abertawe roedd ffeinal fawr cysidleuaeth S4C I fandiau sef band Cymru. Unwaith eto leni roedd na gystadlu brwd iawn a pherfformiadau gwych gan bawb oedd yno. Ie, band ysgol tryfan a hi yn y categori bandiau ieuenctid, llongyfrichiadau enfawr iddyn nhw, ac yng nghategori y prif fandiau, wel, fel hyn yr athi. Llongyfrichiadau mawr i band y cori, ie, llawn tensiwn fyna, o gwmro. Nawr te, mae Casnewydd wedi bod yn ddinas fisi iawn dros y penwythnos, y marathon ddo, wrth gwrs, ac yn y nosa dwrn, ffeinal Miss Cymru yn Theatr Glan yr Afon. Ie, unwaith eto leni, roedd y gystadlu brwd am y fraint o wisgo'r goron a chynrychioli Cymru yn Miss World. Roedd Hugh Fash wrth gwrs yn ei chanoli. Am noson llongyfrichiadau I Bethany. Poblwch y Miss World nesaf, yeah, e? Ie, yn wir. Dipyn y gystadleuaeth. Poblwch. Wel, Osian Roberts a Laura Craddock sy ar y soffa fel yn ni heno. A Laura, ni wedi bod yn dysgu yn gras amdano fe gynnau ynglyn â'r saith o throrau ail fyw rhai o'n uchafbwyntiau ni fel raglen mas yn Ffrainc yn 2016. Joiwch. Anhygol yna'r bob... A llydawn ar te, Laura. O'n i'n gallu siarad Ffrangeg, so dwi angen dysgu Ffrangeg yn iawn. Cyfan am hyn o te, cofiwch am prawnda fori am ddau fel arfer, cyngor ariannol gan Lowry Clement, a Kevin Davies yn dangos siwt I arddangos planhigion yn y cartre. Yn ar hyn o am saith, fyddwn ni'n Aberystwyth yn dathlu dau ganfed rhywun cilchgrawn merched y wawr fyddi di yno. Byddai yno i ni gael te prynawn edrych mlaen yn fawr I fod ar merched. Dathliad a hanner, fyddwn ni hefyd yn oriel y teit yn Llundain, mae criw o bobl ifanc o ysgol Cwmrymni yn arddangos I gwaith yno, tipyn o gamp ynddy. Ac fyddwn ni yng Nghlwb Pildrod Carnarfon ar gyfer noson agoriadol sioe ddiweddara Cwmni Baracaws, Brexit. Ac yma yn y stiwdio, yr actor Sara Gregory. O'n i'n eich gadael chi hyn o, nôl yn Rheorci gyda band buddigol Band Cymru, sef Band y Cori. I ddimuno pob lwc ar y daith feics i'r criw gan gynnwys llywydd y band Morgan Jones. Dyma nhw yn addas iawn felly I chwarae gorymdaeth y llywydd. Mwynhewch, a nos da I chi gyd. Sta. Sy'n mlaen ar hyd y lled o wlad. Ond wrth gwrs, ar ôl y llifogydd mawr dros y penwthnos I nifer fawr ohonoch chi, sychu mas a glynhau lan i'r pethau pwysicau heno, mae'r gwaith mawr wedi dechrau. Ac mi fyddwn ni'n fyw yng Nghasell Newydd Emlyn yn gweld siwma pethau'n dod mlaen yn fyna erbyn hyn. Ar y raglen hyn o hefyd te, nath y tywydd diolch byth. Dau westy oedd yn llwyddiannus iawn yn y seremoni neithiwr sydd yma gyda ni heno Geraint Hugh Rhyn. Yma'n Llanelli wedi y stori wrth i ni edrych mlaen I glywed mwy.
croeso nôl te. O'n i'n gweud gynnau fach bod nifer ohonoch chi wedi bod yn anfon lluniau o'r llifogydd ato ni. Wel, yng nghanol y lluniau gyd, ni wedi derbyn y llun hyfryd yma o briodas Catrin ac Alec. Awb am i gwaith caled. Ac wrth i ni gyd yn fynnu llongyfychiadau anferthol i Catrin ac i Alec. O meddyliau am hwnna, noson cyn ni. Noson cyn, am stres. Mae ydych chi ffrindiau a theulu arbennig. Glyb, ond arbennig, ie. Reit, ie, tennis ydy nesa. A Gerallt, fel welwn ni gynnau fach, ti wedi cael gwahoddiad arbennig iawn i glwb tennis Dimbych heno. Ie, ac mae'n gyfnod prysur iawn yn hanes y glwb. Nos o ddai ti, Gerallt. Hei, pwy o oer? Wel, ie, ie. Fyna'n ddiddorol. Mae'n Julia'r i bel dro. Wel, ti'n beth, o'n i yn y gêm, nos iau diwetha, gyda llaw. Beth ydy farn di am y gêm, achos oedd e mewn stadiwm gwahanol. Slick iawn. Oedd y sgôr yn ofnadw, symud ymlaen. Ie. Dwi'n meddwl fe, dim ond mae'n mon yn gweud hwn ar, achos nes i weid yn ystod ysbosebion, bod fi'n fabi wedi gadael, just cyn, achos o'n eisiau curo'r traffic i adael Caerdydd. Ei, fi eisiau ni symud mlaen o fan hynna. A wedyn, nes i gyrraedd gytre, edrych ar y sgôr, a welais i fod Cymru wedi sgorio, nes i ddim gweithio yn fabi ar y pryd, nes i fe sy'n edrych yn hapus. Dilyn ar te, nos y fori, dyna le mae Cymru mynd. Beth yw'r gobeithio ar te, Wain, os na obeth, achos oedd hi'n dipyn o geib drwy'r yn gwrdd yn dod. Ach berthynas chi, yn amlwg, chi wedi cwrdd, chi'n siarad Saesneg, erbyn hyn, mae'n dysgu Cymraeg. Mae'n anodd iawn weithiau. Am ddau. Ac yn yr hyn yn osfori am saith, sgwrs arbennig gyda'r actor Ioan Gruffydd, y gwaith cerddorol newydd gan John Ray, ddath ni oriele newydd amgueddfa Saint Fagan. Ac yma yn y stiwdio, Andrea Smith o Stalyfera yn y llydd gwobr menyw ysbrydoledig y flwyddyn trwy Bryden. Ond cyn bod ni'n gorffen, cyfle ni fynd nôl unwaith eto at Rodri yng Nghastell. Bo hir, a na ddiwedd ar y glaw am gyfnod beth bynnag. Difyr just, ie. Wrth ni gyd yma yn y stiwdio yn Llanelli, tan osfori am saith o gloch. Diolch yn fawr cwmni. Nos da. Nos da i chi. Yeah.